Kopanda vumbulutso anthu amasauka. Ndinaona chofunika kutinso lero pa 1 tikhale ndi kuphunzira, tikhale ndi kudziwa, tikhale ndi kuzindikira za mawu a Mulungu ndi mmene titatiyendere mchaka cha 2022. Mundimvetsa okondedwa, chimene chasintha ndi masiku, kuti monga mwa mawu a Mulungu amene anenetsa kunena kuti nthawi zimatani, kuti zimasintha. Paja mukudziwa mmene Mulungu amanena dziko lapansi, adayika magawo osiyanasiyana, namati awa ndi masiku, awa ndi sabata, iyi ndi miyezi, mpaka nafe kuti izi ndi zaka. Moti ifeyo lero pa 1 January ndi chitsimikizo ndi chaka chani kuti chasinthika. Now mu chaka chimene chasinthikachi ndikuti Mulungu wativomereza kuyamba nawo bandulo ya masiku 365 otchedwa 2022. Popeza kuti wayika masiku amenewa atchedwa 2022, ifeyo ndi mwayi waukulu wakuti tikhoza kuganizanso nkumati kuti ndikhoza kuchita chani mchaka chimenechi ngati munthu. Ndikudziwa anthu ambiri amati chaka chimene chikati chafika amakhala ndi kuganiza kwatsopano, ineyo lero lino ndiyambochita mwakati, ndiyambochita mwakati, komano zinthu zake osazikwanitsanso. Ndimafuna ndikuwuzeni za chimene Ambuye wakhala ndilimbikitsa zokhudzana ndi chaka chino. Afilipi chapter number 4, ndime yake ya number 4 mpaka na ndime ya number 7. Afilipi chapter number 4, ndime yake ya number 4 mpaka na ndime ya number 7. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero ndi amene ndidzawerenga. Nthawi zonse muzikondwa mwa Ambuye, ndikubwerezanso, muzikondwa. Kufatsa kwanu kuzioneka pamaso pa anthu onse. Ambuye anu ali pafupi. Musade nkhawa ndi kanthu kalikonse, koma pa china chilichonse mwa pemphero ndi chidandaulo pamodzi ndi chiyamiko perekani zopempha zanu kwa Mulungu, ndipo mtendere wa Mulungu umene upambana nzeru zonse udzasunga bwino mitima yanu ndi maganizo anu mwa Khristu Yesu. Ameni. Chaka chokondwera, ameni, chaka cha chimwemwe. Mudziwe kuti chimwemwe ndi kungosangalala ndi zinthu ziwiri zosiyana. Mu chaka chimene talowachi tikuchilowa pakatikati pamene mvula yarani kodi yavuta, nkhawa ndi zambiri. Kamundipetsa ukondero kani, tikulowa mchakachi pamene zambiri mwina zotivuta mdziko muno. Funso nkumati, kodi ndi zotheka kukhala ndi chimwemwe pa magawo ngati amenewa? Yankho lake inde, chifukwa zidakati zosatheka sakananene kuti muzikondwera nthawi zonse. Ndiye kuti Mulungu akutsimikiza kuti ngakhale zitafika pa zinthu zina zotipatsa mantha, lero lino mupange chiganizo kuti pa masiku 365 awa ndiuphunzitsa moyo wanga kukhala moyo wotani kodi wokondwera. Sikuti kamati mukondwera ndiye kuti zonse za moyo wanu ziyenda bwino, koma zitengera mfundo, zitengera chidziwitso chimene muli nacho pa moyo wanu. Chidziwitso chimene chocho chimene chidzikupanganibe kukhala achimwemwe ngakhale mutakumana ndi zina zokubwereka moyo wanu. Amen. Zinthu zake ndi ziti? Mkatikati mwa ndime zimene maoneka kuti Ambuye wanu ali pachani kuti ali pafupi. Kunena kwina, okondedwa tamvetsani, Mulungu amene wakupulumutsani mu 2021 ku zinthu zambiri zovuta zimene munakwanitsa kukumana nazo, COVID-19 amene wasesa chigulu, koma Yehova wakwanitsa kukupulumutsani, mukufika powonjezanso chaka china pa moyo wanu. Mudziwe ndili ndi Mulungu amene akundiona waphindu, ndili ndi Mulungu amene amasamalira, ndili ndi Mulungu amene andichiritsa. Chimenechi chikupangitseni kukhala wokondwera. Mukhoza kusowa zakudya zoona, mukhoza kusowa ndalama inde, mukhoza kudwala pena inde, koma mtima wanu udzakhala ndi chimwemwe pakudziwa kuti amene ali pafupi ndine ndi wamkulu kwambiri. Ngodi akutsa kwambiri. Amen. Chimene mutsogoze muchakachi kuti mukhalebe okondwera ndikuti maso anu asayang'ane nyengo ndi vuto lililonse limene mudzakumana nalo, koma maso anu ayang'ane pa Mulungu amene ndi mbuye wanu. Mukudziwa, anthufe pamene tikhala opanda chimwemwe, opanda mtendere wa mumtima, ndi pamene zinthu zambiri zimavutira moyo wathu. Munthu amene alibe mtendere, munthu amene ali ndi nkhawa pa china chake, akuchiganizaganiza mwa nkhawa chinthucho, kulakwa sikukhala patali. Mundimvetsera basi. Tibwerekeze kuti munthu akuganizaganiza za ndalama kuti akukhala m'maluzi kwambiri, atapeza fetereza wachinyengo sakula. Chifukwa chake nkhawa yake ili pali? Kodi ili pamenepo? Koma kuti mukhale ndi chimwemwe, mukhale amtendere, mukhale opanda mantha, ndi pamene mwatsimikiza mkati mwa mtima: ndine mwana wa Mulungu munthune, ndasungidwa ndi cholinga munthune, ndipo Mulungu andithandiza pakena kalikonse kamene ndidzafuna nako, kaya kabwino kaya kovuta, Mulungu amene adzayima nane. Kudziwa kumene kudzapatsa mtima wanu chimwemwe. Aleluya. Mukudziwa, abale akhoza kusiyana, abwenzi akhoza kusiyana, mukhoza kukhala ndi chimwemwe. Anthu kumadabwa kuti awa muti amakondwera bwanji, akukondwera bwanji popeza kuti ali mavuto awa? Chapangitsa kuti munthu akondwere muchidziwa chidziwitso chimene nacho pa Mulungu wake. Mukhoza kukolola kaya osakolola, koma poti mukudziwa kuti muli m'manja mwa Mulungu, mudzakhalabe ndi chimwemwe. Okondedwa, tamvetsera. Kwa nthawi yayitali anthufe ka element kameneka kachimwemwe, ka element komakondwera mwa Ambuye, kakhala kakuti thawa. Mwa ichi timakhala wanthu odandaula, otsogoza nkhawa, otsogoza mantha, ndipo masiku onse amene timakhala kwakukulu kwambiri kumakhala kulira osati kukondwera. Chaka ichi mukatsogoza kwambiri nkhawa osakondwera mwa Ambuye, muchema chichitika monga zaka zonse, palibe cholozereka muchitika, palibe. Muziwonjezera imvi mmutu, masiku akufa nkumangonjezera, koma chazozana kuti osachitika. Chifukwa muchidziwa, mtima umene sulibe chimwemwe sungapange chanzeru. Mtima umene uli wokhumata sungapange chanzeru. Umachita zonse udzimanga mkupa kali umene motizona motizona fetsi moti ungagezezera papa ukhala upana chimwemwe monga ntchito ndimagwira chimwene, ukhala uli padenga ukukhoma mtima ukene wakutidwa ndi dzimilandu kwambiri kunja, sudzikhoma chala. Ndi chimwemwe chimene chimakupangitsa kuti ukhoza kukhala ndi plan yabwino, ukhoza kupanganso chani. Mtima uli phee, amene amachita bwino kuti m'maganizo mwawo muli yani? Kodi muli mtendere, muli kukoma mtendere, moti munthu amene amachita zokuthandiza zopita patsogolo ndiye kuti mkati mwako muli bwino. Mukudziwa, alipo anthu ena amene mphatso ali nayo, nthawi ali nayo, chisomo ali nacho, koma alibe mtima wachimwemwe mkati mwawo. Palibe chonse chimachitika, palibe chimene chimangotsogola ndi milandu. Nukani kochita ichi kamba ka yawa, nukani kochita ichi chifukwa cha yawa, nkadatere koma yawa, nkadatere koma nthawi ilani? Kodi nthawi ikupita. That's why malemba kuti kondwerani nthawi zonse. Mtima wokondwera nde umakhala ndi mapulani abwino opita patsogolo. For example, mpingo uno wotinene wamthawira CCAP, tidzingodandaula Sande tikabwera: "Wokondedwa, madanda, nthawi ya madandaulo paja mudzi wazatere, wokondedwa, nthawi ya madandaulo." Zikate ziyenda pampingo pano, pakhala maganizo abwino pampingo pano. That's why Mulungu akukondwerani. Amen. Ndipo nthawi zonseni kuti kondwerani. Ngati mukhalabe wokondwa kama kumana ndi mvuto, kukondwerani kuli ngati kupangizo za misala. Motani? Mochita zinthu za opposite ndi nyengo imene iwe wakumana nayo. Wakumana ndi nyengo imene inafunika kuti iwe ulire, iweyo amene udatsimikize kuti uli m'manja mwa Mulungu, ndi nthawi yoti ikepo phwete. Sure. Ndikuwuzani pa zifukwa. Ndidali ku Lilongwe Sebe tsiku lina, ndiye tili ndi mlaliki wina, mlaliki Kachachi. Ndi mwachisoni akazi awo adatisiya. Ndiye chimachitika nkunena kuti I think adakhazikitsa moyo umene omvetsetsa moyo wawo kuti ngakhale choyipa choopsa ndigwera, ineyo ndidzakhalabe ndi chimwemwe. Amene chidachitika ndi akazi awo atisiya, akachajewa ndi amene amakalimbikitsa anthu ena. Moti anadwala, moti zanero matu musadandaule, musadandaule, ambuye ali nafe ndithu, moti musadandaule, tontholani ndithu. Ali kuzake ndani anthu kudali kovuta kumvetsa kuti munthu ati chiyani. Ndi nyengo imene ambiri anafuna kuti iwona amene atonthozedwe, koma mkuluyi adakhazikitsa fundo zolimba. Kwa munthu osamvetsetsa akhoza kunena ngati nthambala, ngati masewera, koma mkati mwake kunena kuti ndimvetsetse mmene moyo umatani kodi moyo umayendera. Amen. Ndichifeke vesi lotsatira kunena kuti musade nkhawa kena kalikonse, koma ndi pemphero ndi pembedzero, Chichewa china, pamodzi ndi chiyamiko zopempha zanu zichiona kuti kwa Mulungu. Ndiye kuti mawuwa akubwera powerengera kuti zinabe zotipsinja sizilephera mchakachi. Matiti kapenatu alipo ambiri alemera chaka chino, mulemera chaka chino, mupanga zakati chaka chino. Inde, nkutheka anong'onezadi choncho, koma nondimanene kuuzeni, pambali pa zabwino zimene tikumana nazo, zovutazo zitani kodi? Zitipeza. Chichewa chimwe mwachimva? Pambali pakuti kodi tichita bwino, zovuta zilipo. Chifukwa nchakuti ena sangalikomere mtima mchakachi. Pamene ife tikuganiza kuti kuti ambuye atitani, ena asakuganiza kuti munthu amene tichitira bwanji. Pambali pakunena kuti zabwino zititsata, zotivutanso zipezeka, koma musade nkhawa pakena kalikonse kamene mukhoza kukumana nako kamene kakhoza kukhala ngati vuto pa moyo wanu, inuyo mutenge step yakuwuzanani kuti Mulungu. Okondedwa, chikhale chaka chakuti inuyo mutangwanika ndi ndani kodi? Ndi Mulungu. Nkhani ina iliyonse yokuchitikirani, itengereni kaye nokha pamaso pa Mulungu. Ngati zimalizira kuchitikirani, inali nthawi yopita kwa yawo ukauzazo, ukupita kwa yawo ukauzazo. Chaka chino tengani step ina yakuti zopempha zanga zidziwike pamaso nani kodi? Pa Mulungu. Ngati zina mmangosova monga mwa mutu wanu, ulendo uno kamba nayeni Mulungu pa vuto lanu. Chokhumba cha mtima wanu chidziwike pamaso pa Ambuye. Chimene mumachilakalaka, kamba nayeni Ambuye. Ambuye, mu 365 days mwandipatsa, munthu ndimafuna business yanga itayenda motere, ndimafuna moyo wangu utayenda motere, ndimalakalaka izi. Mukudziwanso ndakhala ndikuzipempherera nthawi yayitali zimenezi, ndiye chokhumba cha mtima wanga ndidzikukumbutsani. Kudzera mchimenecho ukulu wa Mulungu wonekera. Chifukwa ngati Mulungu sangathandize, sakananena mawu awa. Ngati adanena mawu awa, ndiye kuti pa vuto lina lililonse limene inu ndine tikhoza kukumana nalo, Mulungu ali wokonzeka kuthandizira. Mu nthawi ya mtendere, mu nthawi ya zokoma, musamuyiwale, muyende naye, mupange chiganizo kuti ineyo ndiyenda ndi Ambuye, ndimangomumva Ambuyeyo, ineyo ndiyenda naye chaka chino, ine ndikondwera maso pake, ndipo zanga za ine ndidziwuzana kuti ndidziwuza iyeyo, ndipo ndidzitenga mwa serious. Inu amene mumafuna mudzimpempherera, khalani serious. Ngati mukhoza kukhala mkakope komalembamo zimenezo, khala nakuno. Ngati mukhoza kuchita zanu zonga zanga zomalemba zinthu zokumamata pa khoma, zitero, kuti muonetse serious yanu pa zokuchitikirani. Musayende mwachimbulimbuli mchakachi, no ways. Amen. Chitsanzo, a head office anafuna kale ma petitions. Opemphera ntchito yanu. Ambuye, ndine munthu wamwano, nzeru zanga pandekha sizigwira. Akani program kupemphera ntchito. Ndipo udindo wawo ndi waukulu kale, si udindo wongoti akhala mu office, no ways. Ali ndi staff yoti ayang'anire eti, ali ndi lake miyanda miyanda yochokera yena fiti imene opemphera wonsewo ali pansi pa malamulo awo. Anafunika akhale ndi nthawi. Ambuye, ndikupemphera mwana wina aliyense amene adaponda pano amene head wake ndine akudziwe ndikukumbukirika. Ali ndi mavuto osiyanasiyana alinawo. Imeneyi ntchito yawo. Tisangoona ma results abwino, ife zagwira ntchito zigwira. Mundipezekani anthu ambiri timakonda kulalikirana zazikulu zichitika. Kodi zikachitika zinthuzo opanda zochita zake, kodi mukakolola osadzala sizitheka? Nchifukwa malemba akutiphunzitsa koyambirirako kuti inuyo mukhale one, mukhale okondwera mwa Ambuye. Number two, ngati mungakule ndi nkhawa zanu, mpatseni Mulunguyo ndipo iye asamalira. Ndipo mukudziwa chani? Chidziwitso cha Mbuye, chisomo chake chopatsa moyo wanu mtendere woposa kena kalikonse, udzakhala ndi inu moyo wanu pamene muchita zimenezi. Haleluya! Kodi mukundimva? Ngati mukundimva, kwezani dzanja kumwamba ngati mukundimva. Ameni. Tandimva, pamene mukuchita zimenezi mwa serious, mumakhala ndi mtendere pakudziwa kuti kupempha kwanu, kuyankhula kwanu, kuchita kwanu kwa zinthu zikukafikira mwa Mulungu amene ngolenga kumwamba ndi dziko lanu kuti lapansi. Ndipo ndikambe nanu, ulendo uno muyende mchakachi ndi chidziwitso chakuti ndikamayenda ndi Mulungu, ndikamakamba za Mulungu, ndikamamva kwa Mulungu, Mulungu yamamva, ndipo Mulunguyo sali kuti ali ndani? Kuti ali ndi amene ali ndine, ndiyenda naye, ali ndine. Andi ndimati ndikupangire challenge. Tipemphera munomu, mupemphera business yanu. Amene simuchakana kalikonse, muganize. Amene muli pa sukulu, mupempherere. Amene muli pa amene mukufuna kena kalikonse, tengani head-on kameneko. Ndipo tikadakonda lero mukalembe pa 1 lero, kakadzachitika mudzatikumbutsa, tabusa, tsiku lija ndapemphera izi, Ambuye wachita. Ngati sikakuchitikabe, tigawane ndizo nkujoyinira ndizochita chaka chino. Chaka chino muzibwera kwa ine kuti, "Abusa, ndili pa pologalamu yopemphera izi, izi, izi ndi izi, ndimati muthandize, ndiye ndabwerera pano." Chimenecho. Amen, haleluya. Sure, abusa, ndakuma ndi nyengo iyi, ndikuyipempherera kale nyengo imeneyi, thandizeni nengani. Ndi mmene tikhoza kuonera madalitso a Mulungu, ndi mmene tikhoza kuonera zomwe za Mulungu. Andi musamandiuze ndi kuti mwaphinjika kale, moyo wanu mulibe chiyembekezo, no ways. Ndidzaona mukuona kuti, "Abusa, ndakuma ndi vuto ili, ili ndi ili, koma ndilibe mantha, ndikulipempherera, inu thandizeni." Mukudziwa, mtima umene ndi wolimbikira, mtima umene uli ndi mphamvu, mtima umene uli ndi chikhulupiriro ndi umene umakwanitsa kuchita zinthu mosavuta. Koma mtima woyeseka, mtima wopanda mphamvu, mtima odzaza ndi mantha ndi umene umakuperekera mosavuta. That's why Paulo akuti, "Kondwerani nthawi zonse." Amen. Funso kumati, abusa, munene kuti ndidzikondwera popanda nyimbo, ndidzikondwera popanda chosangalatsacho? Mungokonzekeretsa moyo wanu kuti anikodi kukondwera. Chaka chino mukhale ngati munthu wozelezeka amene wena akhoza kukunyozani, ine ndikumaseka, "Hayi, zimachitika, anthu amayankhula mosiyana, zati." Mukudziwa, mapini ena amabwera ikuoneka moyo wanu sokondwera. Timalola kuti zokamba zayawo zidye chimwemwe chathu. Mistake. Timalola kuti no, zochita zayawo zidye chimwemwe chathu. Chakachino musavomere kuti zochita za munthu wina zikudyereni mtendere wa mumtima. Osalola, ayi, osalola, chifukwa ngati mukhala munthu wopanda mtendere wa mumtima, simukwanitsanso kuchita. And normally mdierekezi chimene amachita kwambiri ndikudyerani mtendere wa mumtima, chifukwa akudziwa kuti mukapanikizika simuchita cha nzeru. Haleluya! Ngati mmakhala munthu wonena kuti ino mumadyeka mkati mwa mtima wanu kamba ka zomveramvera, lekani kumveramvera. Chaka chino munafuna mupange ma resolution amphamvu. Ngati mufuna kuti tsogolo. Muzaka zambiri tapangapo kuonekera happy new year, happy kenakonso happy new year, happy. Funso, chusintha nchichi pamoyo wanu? Mupeza kuti palibe unachonse. Bwanji? Ndekuti mnyerekezi adakakutenga mbeni ngati chinthu choseweretsa. Ulendo uno musavomereze. Amen. Ndili munthu wokondwera. Pakena kalikonse kamene kakuyamba ndi kukondwera, withdraw. Pezekani pa zimene zingapangitse mwanu kukondwera. Amen. Okay, the issue is this. Example, ndipeze ndili pano. Awa akukamba zonyoza, awa akukamba zolimbikitsa. Kutulanga mpatsa ndani? Itembenuke. Ifawadeza izi siyayi, ndazipatse msana ndimene muchitire. Musakhale bweza wina aliyense. Muzanebe kuti neba, musakhale bweza wina aliyense, koma bweza wothandiza. Amen. Andizina musayankhe ngene kwa muchite bwino ka zina kuti izo ya izo izo zingalichepesa inziba izo. Mukudziwa chani? Anthu tachedwa ndi zinthu zambiri kwa nthawi yayitali zongolikera munthu wina kuyambana pa yawo ndi pa yawo, kukamba zosakukhudza, kunkudyera nthawi yako iyo basi, umamvetsera, umakhumudwa nazo zayena anowes la ine izi ndatulukamo, zimtena nthawi yanga izi zine ndizipange zoti zithandize. Koma ndikuwuzeni, ngati mukufuna kutumikira, mukufuna kupambana, mukufuna kukhala ndi chimwemwe, mukufuna kukwanitsa chimene Mulungu akufuna kuchita mchaka chino, mutsate zimene ndikuwuzanizi. Alipo ena kamene mukudziwa kale sakufuna zabwino, ukudziwa kale sandifuna zabwino, ndionera zokunyoza ndiwe kuyerazo uziti sakati ndiwe sandifuna zabwino. Ine ziya ndizikunyoza mabwino akhale mbali wanga mene zimanyozana full stop. Koma kuti tikafunsa mabodza umaleko kalema kufunsa 2022, no way. Amen. Andi anthu ambiri adzichita dala zinthu zina mmoyo wanu zakuti inu mukhumudwe. Dzikonzekeretseni kusakhala mlonakoni. Chikakupsinjanire chake nena Ambuye, monga mwa Afilipi 4 ndimene pa 4, ndikondwere nthawi zonse. Chachitikachi nchoti chikhoza kukhumudwitsa moyo wanga, koma sindikuvomera kukhumudwa, chifukwa ndikakhala moyo wokhumudwa ndipanga ziganizo zimene m'malo momwe mtsogolo zindimanga pamodzi, m'malo mochita zokhoza zindilakwitsa. Ndikukana kukhumudwa. Amen. Andi kuti mufike pa chimene chokondedwa, mvetsetsani kuti kuganiza kwanthu kotani kodi nkosiyana. Amen. Kuganiza kwanthu kosiyana, number one. Number two, mvetsetsani kuti Mulungu amapatsa kotani kodi kosiyana. Njira yayawo si njira yawo. Mvetsetsani, mumvetsetse. For example, ndikhoza kulakalaka china chake ineyo, mwina kani kupemphera dalitso, mupeza kuti awa dalitso lafikira, awa dalitso lafikira, ine langisanati kuti sinafike. Ndikuyengani, ndimvetsetse kuti Mulungu apatsa kunati kodi mosiyana. Ndimvetsetse moni ena amene mwina mumakungidwa ndi kusautsidwa ndi maganizo anthu ena, no ways, lekani. Mvetsetsani, Mulungu amayita monani kodi mosiyana. Number 3, phunzirani kwa ena. Zilipo zina moyo uno, okondedwa, mukapanda kuphunzira kwa anthu ena sizichitika moyo wanu. Otanena uyo, okondedwa, receive the power, receive the anointing, sizichitika ngati simphunzira kwa ena. Muphunzire kuti dala ukaripentala umayenda bwanji, amene timayesa motera apa, timatera apa, timatera, chifukwa izi zimene zimachitikira. Ngati iwe suzidziwa, basi sungazichite. Mulungu adayikira ndondomeko yakuphunzira chifukwa chiyani? Amafuna kuti tikhale anthu odzichepetsa ndi oonanso anthu ena onani kuti wofunikira. Amen. Ndikulangizeni, ngati mufuna mupindule mchakachi, musakhala magama, no way. Mwakhala magama simupindule, mudzakani kanu kokhako. Amene ali ku Blantyre, timakatsanzika pena pake, munthu oti simbusa amatipempherera pemphero lija, Mulungu sadamva wamva nanyenyeka neyo. Ine popeza ndine munthu wakolala, sindidafuna ndipemphererwe ndi munthu wina aliyense. Okondedwa. Koma yekayekaya amene wamudzoto ziyenda mudzichepetsa, mukatero mupambana. Ameni. Number 4, musakhale munthu wamangawa ndi wina aliyense. Ichi chiyesetsani, musakhale munthu wachangoti wamangawa ndi wina aliyense, ayi. Mukhale free person, munthu womasulidwa. Ngati alipo ena ake amene adakupsetsani mtima ndipo adakukwiyitsani ndipo moyo wanu sukondwera nawo, alekeni, zilekeni zipita. Milandu ina musatangwanike nayo, isiyeni. Chifukwa nchiyani? Ikuchedwetsani, ikuyamwani chimwemwe, ikupangitsani nkhawa ikule, mtendere wa mumtima supezeka. Mukudziwa zilipo zina zake zimene mati wazigwira zili ngati sing'enge, ukazikamira amene amapereka ndani kuti ndiwe wogwira. Kamundipetseka kondero, tapuzani kuti neba zina zikazita inu zikupwetekani. Muzana mwachisoni, muza neba zina zikazitayeni zikupwetekani. Mukudziwa pali kaligwiritsa wina wa zinthu zosathandiza umene ukhoza kugwira kwambiri, yeti wogwirawo namangana kuti ukupwetekeka, ingozisiyana. Mukazisiya mukhala ndi mtendere, mupeza njira ina yochitira zinthu. Moyo umene uwu ndi umene ukuthandizeni. Chimwemwetu chimasungidwa mu mtima ndi chidziwitso chomwe chimene ali nacho. Zilipo zina zimafuna muyankhe, abale wanga, munafuna kuzimvetsetsa ndi kuzipewa. Chomaliza, mukhale ndi masomphenya ndi kuwalondola. Ameni. Mukhale ndi chani kodi? Ndipo masomphenya mwatani kodi? Muli nawo masomphenya 2022? Mufuna munatani 2022? Ambuye akakusungani ndi moyo kuti musafe mu 2022, muchita chani? Moyo kuti nthawi ikadalipo, lero ni wako lero, 364 days yonse yosagumulako ili kutsogoloko, mchita chani? Aya, muyatithandiza. Ngati palibetu masomphenya, kuvutika kuliko. Olo mutakhala ndi chimwemwe, olo nkhawa zanu mudapatsa Mbuye, olo mutakhala ndi mtendere wa mu mtima, olo mudapewa zokangana, koma ngati mulibe masomphenya, nchochita choti mukwaniritse, palibe chimene kuti chingachitika. Tidzangonena mawu kuti awa amakhala moyo wachimwemwe, koma mukafufuza palibe chimodzi chimakuchita. Now inuyo mukundimva pano, munafunika mchakachi mukhale ndi magawo angapo. Gawo number 1, zokhudza moyo wanu wa inuyo ngati munthu, mukufuna mutachita chiyani and mutani kuti zitheke? Zokhudza ngati muli pa family ndi family yanu, muchita motani, mutani kuti zitheke? Zokhudza kutumikira Mulungu, mutani? Ndi ziti zimene muti ineyo mchaka chimenechi ndikufuna ndabodza izi, izi ndi izi, zimene kale zimavuta, zinali mavuto, mwazizindikira kodi? Mukuganiza kuti muthana nazo bwanji ndipo mutani kuti zithedi kuti mukhale ndi moyo watsopano? Ngati kulingalira kwanu sikulingalira motere, ndikhoza kupemphererana akuluakulu, koma sichichitika kalikonse pa moyo wanu, ukhalabe chimodzimodzi. Anthu ambiri achezera kucha kwa lero ndipo anena zambiri za chaka chinochi, koma mutu mwawo mulibe ganizo limodzi loti achitikana. Akuluakulu, chaka chino chamadalitso, ameni. Muchita bwino, ameni. Ndinu mitu simchita, ameni. Mukutuluka mngongole, ameni. Mwachita chani kuti tiwe ngongole? Hayi, palibe, munganangonena kuti zitheke. Munafuna mukhale ndi program ya serious imene muzitsatira, mudziyesetsa kuti muchite bwino. Anthu poyichita imeneyi simukuchita mpikisano ndi wina aliyense, ayi. Amene wopita kuosiyanasiyana kodi sapikisana. Muzionetsetsa, ndidaganiza nditapanga kwechi, ndakwanitsa, ndipite namba 2, ndakwanitsa, ndipite namba 3, ndakwanitsa, kuti pa 31 December 2022 mudzayang'ane mbuyo kunena mawu, "Yehova, zikomo kwambiri, ndidaganiza izo, izo, izo ndizo, mwandipambanitsa, zikomo." Kumeneko ndiye kuonetsa kusintha kwa munthu. Koma ngati sichoncho, akuluakulu, Tichita izizi mwachizolowezi. Kodi nkuyamba kukhala pa 1 January? Tsiku ili nkuyamba pa 1 January. Ma 1 January saja mudapindula nawo. Ngati ma 1 January saja simudapindula nawo, 1 January uyuso sindani kuti simpindula na Yesu. Ngati sizisinthika za machitidwe anu palibe chochisinthika. Ndekuti ngati mukufuna kuti chakachi chisinthike pa moyo wanu, oyamba kusintha mukhale inu pa machitidwe anu. Amen. Zikonzekeretseni kusinthika ngati munthu. Zikonzekeretseni kusinthika ngati munthu. Ngati mukufuna kuti zichitike bwino mchakachi, inuyo ndeki. Musageze kuti Mulungu akukakamizani kuti ufune usafune uchita ichichi. Iye asizona. Mulungu amafunanso mtima utani kuti wogonjera. Mukadzikonzekeretsa ndi kuchita, Yehova akuthandizani. Koma ngati simudzikonzekeretsa kutero, sizichita. Kaya mwandimvetsa kaya? Kodi masomphenya ndikukonzeni akumveka? Ndikumafotokoza mwa simple kuti mumvetsetse. Moti ndikamaona anthu ena ake ameneno moyo wawo sukukondwera, ndidzafunsa mafunso. Kodi mawu akuti mukondwere nthawi zonse mumadziwa? Nde mutawadziwa mudapanga fundo zotani zopangitsa kuti moyo wanu utsikira ndi chinthu nthawi zonse? Ayi, palibe, simukondwera. Ndiye khayekhayo ameneno ayike pamtima pake mawu amenewo, ndipo mufike poloweza. Afilipi 4 verse number 4. Muzikondwera nthawi zonse, ndikubwereza muzikondwera. Chichewa chakale, kondwerani nthawi zonse, ndibwerezanso kondwerani. Amen. Mawu amene mudziwalingalira tsiku ndi tsiku. Mukadzipeza kuti mufuna mukwiye, munena pachane ndine wokondwera nthawi zonse. Muizizo ndati kodi ndikondwera. Simukhala mbali ya mikangano ayi, mukhala mbali ya chimwemwe ndi mtendere. Haleluya. Pali funso? Funso mwende mama. Zakumvetsetsa. Tili ngambira nene. Tili ngambira nene.